Qırımda işğalcilerniñ nezaretinde olğan matbuat vastalarınıñ teşviqatçıları Varşavada ötkerilgen OBSYeniñ söz serbestligi mevzusına bağışlanğan muzakeresinde çıqış yapacaq edi, lâkin olarğa söz bermediler. Tafsilâtlıca levhamızda. Bu Ervin Musayev, Kreml nezaretinde olğan Millet telekanalınıñ yolbaşçısı. O, OBSYE toplaşuvına kelgeninden maqtana. Bu ise onıñ çıqışınıñ ilân etilmesi. Moderator oña söz başta bere, soñ ala. Телевизионный центр крымских татар Millet. Добрый день, дамы и господа, уважаемые коллеги. Меня зовут Мусаев Эрвин, Республика Крым, Российская Федерация. Я По порядку ведения, как мы понимаем, вы зарегистрировались как организация гражданского общества, но вы ведь не организация гражданского общества. Это как раз противоречит правилам ведения наших. Rusiye Varşavağa onlarnen öz teşviqatçılarını ketirdi. Olarnıñ çıqışuvlarını Ukraina ve ğarbiy memleket temsilcilerine OBSYede blok etmege ağır edi. Mına bu insan sözni cemaat teşkilâtınıñ vekili olaraq aldı. O, Qırım köpüri işğalciler teşkilâtınıñ yolbaşçısı olıp, Ukrainanı söge ve Qırım Rusiyege ait dep ayta. Bu sözlerni eşitip, OBSYedeki Amerika Birleşken Devletleriniñ vekili dayanmay. В каком качестве выступает данный человек? Мы опасаемся, что это квазиправительственная организация, созданная правительством РФ на оккупированной территории Украины. Rusiyeniñ resmiy vekili Amerika ve Avropa memleketleriniñ narazılıqlarına cevap berip olamağan soñ, demokratiya ve söz serbestliginiñ boğmasında Amerika Birleşken Devletlerini qabatlay. Считать себя сияющим градом на холме демократии не означает им быть в действительности. Ukraina eyyeti Kreml işğal etilgen Qırım, Donbass ve Rusiyedeki apishanelerde tutqan jurnalistlerniñ cedvelini aydınlattı. Bundan ğayrı, o sanki Qırım cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri vastasınen Rusiye tarafından yapılğan areketlerge narazılıq kösterdi. Делегация Украины осуждает провокационную попытку Российской Федерации задействовать наше совещание для легитимизации незаконной оккупации Крыма и города Севастополя. Rusiye teşviqat vastasınen cevap bermege yahşı azırlandı. Söz mına bu insanğa berile. O, Qırım 24 telekanalınıñ muarriri. Amma anda o Mihaylov soyadınen belli. FSB öz teşviqatçılarını Poloniyağa ketirmek içün nasıl da aynecilikni qullanğanını belli degil. Kreml teşviqatçısı OBSYede qırımlılarnıñ aqları bozuluvında Ukrainanı qabatlay. И вы знаете, последние четыре с половиной года у нас было несколько атак на Крым. К сожалению, это были в основном внешние атаки, и они были инспирированы Украиной. Так называемые блокады. Посмотрите в интернете, что такое энергоблокада. Rusiye propagandasına Avstriya da narazılıq seslendire. Ждаем, что сурово осуждаем незаконную аннексию Крыма и Севастополя Российской Федерации и напоминаем, что не признаем таковые, поэтому сожалеем, что имеют место попытки ряда участников совещания вводить иных участников в заблуждение на предмет статуса выступающих. Fars ve provokatsiya. Böyle ATR telekanalınıñ baş müdiri Lenur İslâmov OBSYE toplaşuvında işğalciler nezaretinde olğan kütleviy haber vasta hadimleri iştirak etkenini izatlay. Poloniyağa Qırımda söz serbestligi aqqında tarif etmege kelgen sözde jurnalistlerde buña ahlâq aqqı yoq. Çünki olar öz zenaatınıñ printsiplerine çoqtan hainlik yapıp, Kremlge hızmet ete. Qırımda olğan vaqialarnı dünyağa yalan şekilde körsetilmesi, Rusiye informatsion cenkiniñ mahsus operatsiyasıdır. Никакой свободы слова там нет, и там даже рядом она не стояла, потому что никакой СМИ туда проехать не может. Журналистов телеканала АТР туда не допускают. Мы там снимаем спецрепортажи, как это для нас это спецоперация такая. Мало того, тех журналистов, которые на виду ведущие, их допрашивают на границе, с ними ведут трехчасовые беседы, уговаривают вступить в русскую власть, там вот на этот Код ТВ пойти работать. И вообще, какую речь можно вести о какой-то свободе или вообще в Крыму, если лидера крымских татар, самого Мустафу Джемилева, не пустили в Крым? Вот 3 мая. И если мы говорим о том, что вообще какая-то там должна быть какая-то вообще свобода, то как минимум Мустафа Джемилев должен туда заехать. Поэтому все, что делается, это чистый фарс такой. Dünyada yekâne ATR qırımtatar telekanalınıñ muarririyeti Qırımdan köçmege mecbur olğan edi. ATR jurnalistleri işğalcilerniñ rejimine qol tutmağa ve seyircilerge yalan aytmağa razı olmadı. Onıñ içün endi dört yıl devamında ATR Kiyevden yayınlay ve Qırımda olğan aqsızlıq aqqında aqiqatnı ayta. Kanal halqınıñ ürmetini qazanğanını işğal etilgen Qırımda yaşağan bizim seyircilerimizniñ qoltutuvı köstere. Я хочу поблагодарить всех вот тех людей, которые присылают нам э, сюда финансовую помощь, о которой мы просим с нашего телеканала. Дальше вот письмо зачитаю. Селям алейкум. Мы, жители села, не буду говорить какого, Судакского района, очень хотели поддержать наш канал АТР. Вот кусочек, как, как пишется, вот, вот, как пишется это письмо, вот написано вот Bizim ATRge. Это они не пишут телеканалу Ислямову или телеканал Мустафе Джемилеву или телеканал Чубарову, нет. Они пишут нашему телеканалу. Это, вот, это, вот это слово, это дорогого стоит. Çoq sağ oluñız siz yapqan böyle bir areketleriñizge içün çoq sağ oluñız. Biz mutlaqa körüşeriz. Onı aytacaq edim, adlarıñızı söylemeyim, amma da kim istese adlarını söylemege aytıñız, yazıñız, biz siziñ adlarıñıznı aytarıq. Çoq sağ oluñız, açıq yürekten aytam sizge, çoq sağ, destek içün, yapqan destek içün çoq sağ oluñız. Tamam. Riana Aliyeva, Zaman, ATR.